Canlyniadau Cynnyd Aelodaeth o'r rhanbarthau y Gogledd. Cafwyd cangen betws y coed ar dro yn gyntaf eleni yn rhanbarth Aberconwy. Ac yn ail, Fortiwneisddaeth cangen Capel Garmon rhanbarth Aberconwy, cangen Bae Colwyn o'r rhanbarth Colwyn, ac canghennau Brylldir, Pennal a Talsarnau o rhanbarth Meirionnydd. Ac hefyd bydd cangen y Fali ynys o'r rhanbarth Môn. Rydym fel cangen Merched y Wawr Brylldir yn hynod o falch o'r fraint o fod wedi cynyddu ein aelodau. Roeddem wedi mynd braidd yn wan o ran rhif. Bym yn hynod o lwcus o'r criw gweithgar a hoffus am unodd â ni. Rydym yn gangen hapus iawn yn y Brylldir, ac mae'r aelodau newydd wedi rhoi hyder i ni gario mlaen. Os ymlaen sydd â chi gyd, o Marian Gall Cilyn ydw i, a dwi'n aelod o gangen Merched y Wawr, Cŵl a Ffit, Capel Garmon. Fraint mawr o gael yr ail wobr mewn Cynnydd Aelodaeth rhanbarth y Gogledd. Edrach ymlaen yn eiddgar at weddill y tymor, gyda'ch yn lluniau mawr. Mis Medi, da ni'n gobeithio ddaw na fwy to aelodaeth ata ni. Da ni'n griw hwyliog a hapus ac yn mwynhau'n hunan yn arw. Felly, o ddiwedd pawb o gangen Capel Garmon, hwyl fawr i chi gyd. Ar rhan cangen Talsarnau o Merched y Wawr, i ni jyst eisiau dweud bod ni'n ddiolchgar iawn ac yn falch iawn o gael derbyn y dystysgrif yma am yr ail le yng Cynnydd Aelodaeth rhanbarthau'r Gogledd. I ni'n gangen bach cyfeillgar ac i ni'n edrych ymlaen yn fawr i gael ail gyfarfod mis nesaf, mis Mai, hyd yn oed os fydd hynny yn yr awyr agored i gael dod at ein gilydd unwaith eto. Ond yn y cyfamser, diolch yn fawr iawn i chi am y dystysgrif a'r bathodyn hyfryd. Diolch. Right. Olwen Williams, llywydd cangen Merched y Wawr y Fali ydw i, a dwi'n falch iawn o dderbyn y wobr yma ar ran y gangen. Mae'r gangen wedi llwyddo i ddenu aelodau trwy drefnu nosweithiau diddorol dros Zoom pob mis, ac hefyd croesawu aelod o Copenhagen i ymuno hefo ni. Ac i'r rhai sydd ddim mor hyderus ar Zoom, mi fyddwn ni'n trefnu cyfarfodydd tu allan yn yr awyr agorad a chael picnic i ddiweddu'r tymor gobeithio.